ཇོ་སེ་སི་ག་རེ་རེད། ཇོ་སེ་སི་ག་རེ་རེད། What is fast food? What is fast food? 什么是快餐？什么是快餐？ ཁྱེད་རང་གི་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་དགའ་ཤོས་ག་གི་ཡིན་པ། ཁྱེད་རང་གི་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་དགའ་ཤོས་ག་གི་ཡིན་པ། What fast food restaurant is your favorite? What fast food restaurant is your favorite? 你最喜欢哪家快餐店？你最喜欢哪家快餐店？ རང་གིས་བྱས་ན་ཁྱེད་རང་གི་འཛིན་གྲྭ་གཅིག་པ་ཚོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཡག་ལ་དགའ་པོ་ཡོད་རེད་པས། རང་གིས་བྱས་ན་ཁྱེད་རང་གི་འཛིན་གྲྭ་གཅིག་པ་ཚོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཡག་ལ་དགའ་པོ་ཡོད་རེད་པས། Do you think most of your classmates like fast food? Do you think most of your classmates like fast food? 你认为大多数同学都喜欢快餐吗？你认为大多数同学都喜欢快餐吗？ ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་སུས་ཁ་ལག་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཤོས་བཟོ་གི་རེད། ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་སུས་ཁ་ལག་གཟུགས་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཤོས་བཟོ་གི་རེད། Which fast food restaurant serve the healthiest foods? Which fast food restaurant serve the healthiest foods? 哪些快餐店提供最健康的食物？哪些快餐店提供最健康的食物？ ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ཟ་འདོད་ཡོད་པས། ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ཟ་འདོད་ཡོད་པས། Would you like to eat in a fast food restaurant? Would you like to eat in a fast food restaurant? 你想在快餐店吃饭吗？你想在快餐店吃饭吗？ ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ཟ་འདོད་ཡོད་པས། ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ཟ་འདོད་ཡོད་པས། Would you like to own a fast food restaurant? Would you like to own a fast food restaurant? 你想拥有一家快餐店吗？你想拥有一家快餐店吗？ ཁྱེད་རང་གིས་ཕྱི་ཤོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ག་དུས་ཟ་ཡིན་པ། ཁྱེད་རང་གིས་ཕྱི་ཤོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ག་དུས་ཟ་ཡིན་པ། When was the last time you eat at a fast food restaurant? When was the last time you eat at a fast food restaurant? 你最后一次在快餐店吃饭是什么时候？你最后一次在快餐店吃饭是什么时候？ ཁྱེད་རང་མྱུར་དུ་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ཟ་ག་ལ་འགྲོ་ཡ་ཡིན་པས། ཁྱེད་རང་མྱུར་དུ་ཇོ་སེ་ཟ་ཁང་ལ་ཁ་ལག་ཟ་ག་ལ་འགྲོ་ཡ་ཡིན་པས། Are you going to eat at a fast food restaurant soon? Are you going to eat at a fast food restaurant soon? 你打算很快去快餐店吃饭吗？你打算很快去快餐店吃饭吗？ མི་མང་པོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཡ་ག་རེ་ཡིན་ན། མི་མང་པོས་ཇོ་སེ་ཟ་ཡ་ག་རེ་ཡིན་ན། Why do so many people eat fast food? Why do so many people eat fast food? 为什么那么多人吃快餐？为什么那么多人吃快餐？ ཁྱེད་རང་གིས་ཉི་མ་རྟག་པར་ཇོ་སེ་ཟས་ན་མྱོང་ཚོར་ག་རེ་ཡོང་གི་འདུག། ཁྱེད་རང་གིས་ཉི་མ་རྟག་པར་ཇོ་སེ་ཟས་ན་མྱོང་ཚོར་ག་རེ་ཡོང་གི་འདུག། How would you feel if you eat fast food every day? How would you feel if you eat fast food every day? 如果你每天都吃快餐，你会有什么感觉？如果你每天都吃快餐，你会有什么感觉？ ཁྱེད་རང་ཁོ་ཁ་ཁོ་ལ་ལ་དགའ་པོ་ཡོད་པས། ཁྱེད་རང་ཁོ་ཁ་ཁོ་ལ་ལ་དགའ་པོ་ཡོད་པས། Do you like a Coca-Cola? Do you like a Coca-Cola? 你喜欢可口可乐吗？你喜欢可口可乐吗？ ཁྱེད་རང་ཚོའི་གྲོང་སྡེ་ནང་ལ་ཇོ་སྲས་ཟ་ཁང་མང་པོ་དགོས་རེད་པས། ཁྱེད་རང་ཚོའི་གྲོང་སྡེ་ནང་ལ་ཇོ་སྲས་ཟ་ཁང་མང་པོ་དགོས་རེད་པས། Should there be more fast food restaurants in your town? Should there be more fast food restaurants in your town? 你的城镇应该有更多的快餐店吗？你的城镇应该有更多的快餐店吗？ ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སྲས་ཟ་ཁང་མི་འདྲ་བ་10་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་འདུག་གས། ཁྱེད་རང་གིས་ཇོ་སྲས་ཟ་ཁང་མི་འདྲ་བ་10་བསམ་བློ་བཏང་ཐུབ་འདུག་གས། Can you think of 10 different fast food restaurants? Can you think of 10 different fast food restaurants? 你能想到10家不同的快餐店吗？你能想到10家不同的快餐店吗？